Right, welcome back nane karibu mwanchi muligelia sense moyende yetu ani yagatembe mambia bono akaratongera kusanga kigima nsemeli kemyeto koletera amagazeti na ukomanyalia tekire asoboli kibo magazeti ibono mambia kulega tongera tego mbia uko nyolinga yogenda usanga naintu yenda kutubwati galisi mitandao getembe TV nsema ya YouTube getembe TV nsemeli ya Facebook na boigo asichi na bachitu ijire wazi bono mambia echio ogenda tegutulikira ujumbe aye omonyene emambi ya bono mwako nkoroko ndo chore very strong wi kone bintongo kora inkie gorubinde goteba ndinga oyo agenda tekokora mazoezi agenda tekokora nini kolende bana osaliko nkiwachira because nkiwachira kurugalia saba zoezi ayogenda tekokora ka etwale nge one pool one cow. Why are you coming inside? Who is a cow? A cow. Even auto me I can pee. Who is a cow? Yeah? Can you call the cow? Can you call the cow? Mama. We were together. What ngombe? Angelinga ngombe kanyire. Ngombe. Nira. Ngombe. Ma. Whatever. One bull, one cow. Yes, it's category. Mtitindo chingombe igase studio. Anya toro chiche nindo. Ngombe ti igase studio. Bako murigeri uli naroje. One cow, one bull. Straight. Hallelujah. Omurigereria onyama isota sarigeti takorra ngombe asa abantu baikara state studio. Okay. Yes. Na bocha ire. Aberende turakwana biya. Turakwana biya We don't have a cow in this studio. Bono che zaliwa. Bono tuwabere two bulls one cow. How? Wani ne shoto pwate iga studio che. No maite une ngombe korokana. Sare. Ikimere muyenga mbase. Wicheba kwere banyabire bono akendi yose nakwa na tireti. All right, so we mono obiyanga ayuna mangana atatu mwabere na mangana atatu maternity wali matira good morning biole baba. Mbiande. Mete so korona banate butenga. Tuana na maskane. Tobeke mibaga. Tobeke chimbebe. Sokoro onsike ngosike. Lakini mochokoro. Na akina kogoseire mochokoro. Na kogoseire mochokoro nonye iga gaki mochokoro. Ncheti nanya kokogosera. Nani tingo kokogosera. Ai turagosa nonye nto. Lakini ngento gyoke kiyankelinga. Lahiri njera tatabuage tegu esuti basi. We. Mete. Nche una naso igento na kufine kia nkorolera chinjitie luku. Luku ni safi. Ozali kwa nati gango temiba. Apa tuweketa yede. Sobo kebombo. Kebombo amatanga ali ngoro. Mamo mwabo kebombo na kuete. Kebombo 2000. Bono, ngo ikaiga konyoro mutureti. Bwororo. Oyo korokwa elieta dia etiga nko nyorane nko batebinde next time. Bono linkirete iga nkonyoro gocha straight kingokuwa na gali ese banda. Kungokuwa na eri mapema. Akayoro bige dama chanchabe. Akamanya kurwa gacha no buke. Na natali obama papa pupa amukabiri. Echichu baibiri. Akantebi kara nangango nkananga. We bugwanza kumbe na neno buke kwechinchuke tianka iga mapema. Okay, kurugi gabu ngamanya kuruoro ngasukazi niga kanyona ndo ntebi buate taizukuru ai gaki abantu bali basalia akuru kwa tigaye sali gone tata tigana bonko koroki asali niga akuru kwa gaiga asali niga akuru kwa onkoro mete kerayo gendete kurigia sikwali etoboke ko Bono umeta kwa sababu tutebyokora nali azakali etoboke ko weekend atali mangana mwanchu mulili karibu sana sa magazeti tonyora magazeti gazeti yaito ya Taifa Leo na bokonyera umuligeli asset television na urasi radio tukomenyinga Taifa Leo tuko nayo gazeti ili ya The Daily Nation yunero tubwate emambia bono boyo tukomanye amange kegema ase gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard aboy gontolenero yuboy gotuju kumanya mange kegma ayuali kirwe as gazeti ya The Standard
megana iga yonsi aza magazeti nigonga ntonyerete bono mambia ikirokoraga yo mwenyene rukunyirigireria na kunyetegerera bono mambia ligerenga ni bwate birenge bitindi bucha sole. Good morning Matilda Obai. Buna tokwanira ikiama kire kia ODM kiro kia gucengire miaka 20 Arias County ya Mombasa ndo chiga buna bone gazeti ya The Standard gotewa ibwate bicha yaye Winnie Odinga yoro mosubati gosenyaruka yaye Raila Amolo Odinga kire gazeti yekorana Raila reincarnate nga andake Raila oiboire gose oiboirwe oboya wetrase Winnie Odinga na se gazeti ya The Daily Nation egoteba the war within nero na webwate the war egoteba the war within nero na webwate bicha ya Winnie Odinga nekere goteba na andake okungu sana na nkogendete kwana kiwako se ese gintindi nere ase obrai wikiamba ya ODM onkorogome asenara bwagwana na kimama Raila reincarnate ti boiboiru gwetera yani reincarnate a rebirth etogota na omonto korora kananga onkorogo ama tukare bosi gose miakere bosi ucho konyoro mwana ogo obeire buno onkorogo kabisa igo Winnie konyanko binari Winnie Odinga ni nyaruka ya Raila lakini njira gukwana mangana gukwana gisiasa urigereria mangana kwana tukuru county ya Mombasa ukorigere kwa ranga Raila omonyene igo nanyore tomogeni yani gwetera sichinkwana chiae okoranga Raila bado moya wicheba gwereva nigo mbwate taifa lero kwa razangu ra duniani aiga nigegota egonta ikurusiku gaiga mwenye some gochiabu Ruto atongoza ODM mapema alalo Ruto atongoza ODM Igo mkiase guzi. atongoza ODM Ruto atongoza ODM na boba gagonte bigaiga Igo mkibona. Oniki. atongoza nonta baiti ke inki Ruto ODM Ruta oegiro ODM. okay Alright, kigima karibu mwanchi muri ya gazeti tuligeria mange kigima aligere The Daily Nation emugano ulikirisiko kigima no mugano oiga umurali Matilda kwa ni Raigoro Musbati enyeruka ya Raila Amolo Odinga tukonera umujumbe bwe ekobomo boli bwa gosoro chinse chia EALA tukonera Winnie Odinga yoro munyaroko ye Raila Odinga niga mangana ye agokiria bange na boigo kworo kianga kena niga bwatire chimara tuchise kubwatikana niriro chelitinde no komera Nikolasi gatie chama ya ODM wono Winnie Odinga niga agenda takorekana koba uyu bwate ukwamera ligo tindi na isamoke uyu nyarako boko munyakero go bwe chama ye hasamagana ye ayuandake akogenda mamincha ya anko yaye gosisamoke senator Buru Odinga nyoro mugano chibe chigatano na kane ole chinkwana chia Winnie Odinga ase musangirikano buguchingira myaka 20 aliyesesa ya Mombasa ngigeli muswatu igali ukwanira igati yaba mangana kwanire alinga okubwata na gwe serikali na ise nigo kwalenge kero isali ngolende kukaraboni igani okubwata ngwa salekire asanda ka chinkona chia chiringetenga taro chubu wa matebu yabu okubwata na ne serikali kusiga ese chama ya ODM nyoro mangana yonsumo nchumo ligere siga zetu ya The Daily Nation chibe chichia kane gatano nkoera chiro omugano yu asoboime ekatongere kuligereria asenchira yoboime Matilda Naboigo na rayuare ase gazeti ya The Standard ase front page gose page rintangane kegima gotaba Raila reincarnate andake na okoiburo kwa Raila gwetira ase Winnie Odinga nekere korokananga nigo anyari kubwatuka chinkwana chintindi ekere agotebanga when it came to the matter of a broad-based government the people of ODM entrusted one person with the management of that relationship. That person was Baba Raila Amolo Odinga. That relationship is complicated. Uyu Winnie Odinga watebanga kuigwana kwa broad-based government ukwarenge gati ya Raila Odinga na boyo na serikali ekirabona ata iyo nigo obututukano kose nigo eburaburu na boyo gutanzana kuri ase kiama kia ODM ino mugano ireribega ase page ya kabiri na boyo ya gatatu ase gazeti ya The Standard yeri tukori rero ekirako erera like father like daughter Winnie joins fray for Raila political empire ekirobuna serigateba nigo babete bugose barorekanete kwamerania na isemoke uyore senator Oburu Odinga kubwatakana nengana iyo kobere serikali gose okobera opposition gose ODM wetenenera ekutatuara obwamate bonde bwensi ne serikali nga Winnie Odinga's a bold call sparks a debate on ODM's future wono nigoyaro rekande na andake ODM ibagaki ebwate asukubwaterana ne serikali omugano oyo nogenderi na ndase page ya gatano kiro gukwanira uburayi bwaye senator Oburu Odinga asikia magia ODM andake
Kirekwarana Oburu faces a turbulent start as he steps in Raila's huge shoes at ODM helm. Niko yarorekanire koba akongu gosebi korote biganigo birebirito gosebire binene ase Oburu Odinga ekiagera nigo bono asoira asubura ibwa ODM ekero gutaiwana koraroro na boigonekero abaraya abaigakiro muntagendete kungusira okobwae oino mugano rase page ya 5. Kwire nase gazeti ya Taifa Leo pechi ya kabereni yokuonera Ruto atongoza ODM omurai bwense nigobono agosi asaneire kigma echame ya ODM nigobono agendere koega kigma kujibeka se chimbaratu chai gosi chimuko yae kulingana na mangana akarata rais sema anaamini vyama vya UDA na ODM vitaunda serikali mwaka 2027. Atoa wito na ushirikiano huku baadhi ya viongozi wa ODM wakionekana kupinga serikali jumuishi. Bono gaigo maraibwense ni gagenda kubolia na bayigo kwenekelea Kenya na bwato gosemlinga umwaka bw'ikirwe na ngonsomero ngibere nebere nigo chama ya serikali ya UDA irachikubatanili ya ODM korosia serikali chigakibo igo abange babarayi gusaba bwatani bichama ya ODM bakorekana abakwamilia uko bwatana kwabo ne serikali kibichicha kabere bono mambe yes ngo tararu abu tata kutongoza serikali goteneli igo mwana yoye akorete kwendo uyo Raila arorekane tobeire obeire nero gotendekia magia ODM bwana lazima tongozwe akoregana ni gazeti ya Taifa Leo korogege ntokera ayo mangana ago okay Ruto umurai wense musike William Ruto agotema koleta angia babwatani ba ODM tari buno rengereti onkoro yes sokoro kwara kwa rengereri bia so akorengereri korokungura bounce indi na rengereri style frani lakini bona naye lakini ikirekere gomuka kokoro murali Matilda obayiwa gotebia okoega kwi president gosomo Ruto guchia se chama ya ODM nuko ganinga ODM bono konyora omwaka Raila Odinga osoira se serikali umura ibinsa gotebanga andake nabwa togosemelinga ekirigyuka ara kane nyagusira Raila noko ene kinga omwaka 2027 obwamate bwabo babire barosire serikali ODM na UDA esikati kiri abure bya tato mwana one lakini bono koege serikali akoega ODM ndi igwachagete akobaleta tikara ni mwana yari gutanera sokire tikara ne iyo ngo chano nkorogo ate mire ko bike serikali yange tino muri na kipechi cha gatete gazeti ya Taifa Leo bora mambia 10,000 kusajiliwa kuingia polisi leo umurobali oli bwokoleki wa kwa wanajeshi oyibono gusaba nyanyimbo yote nene tigwe nigo mwanchumo tegerali na yake rote ni ndidi kulia lego tobakana balia chiribu 10 banyara koba bakoli kiwali kulia lero nigo umurobali yo agenderere ase bio gosebye se kulikiwa kwa wanajeshi gusaba nyanyimbo chiribu 10 asomole umurobali wa serikali bukulika wanajeshi gusaba nyanyimbo chiribu 10 ko Yesu asige kusikiriya polisi nyora umuganuri ejibe chiche gatatu asiko tebekana unyulenga abatukuma sineniga umurobali gabwo kulikiwa kwa bara nyanyimbo serikali bwato umurobali bwo kwani kulika abanyanyimbo chiribu 10 kulinde unyulenga asomurobali gabwo kulikiwa makurutu bali bajeshi no tenena bwango gamaga y'umuntu yamoko irengani ya sekambero anamoro kubatikana no kulikuwa banajeshi ke bwango keliya constable alijulia lero ni yotebekana abana abanyanyimbo chiribu 10 nigo barachikogenderera gosomurobali urachikogenderera asichinsemo au onsaliko ntete byo mwana ne Brian tata egentoko koraneke Rorama kuneni kurwali boye nande cheki duguruga igana naraigo omwana uri ono uri muina koraiga sangirira mwezi egetambuliso ngotomande morore kabatinza bujipase tikiti chino no chire arafu mo cheki nande muinoga aga mweso ke burungi mogende akabesa ngari kali gabu mokoli kansaiga sare ona mangana yokwano manyeto wente ko bwatu Kiroga nete we kurakuri onkorogo se page ya kane gazeti ya The Standard whatever teachers shall upgrade clouded by delays fraud fears and legal risks egokwanera ogochinchugwa gosogonchoreria kwa obowenia gose omorobeli bobowenia bwa barimu gosaborokia igasinsi ya Kenya korwa ase omorobeli urio minet agochia omorobeli osha nekero anake korengana na abarimu gose korengana na abarimu abange igasinsi ya Kenya bachakire gutwara obwaba na omorobeli iga no chigo kolemero mo bwikiranu
okungusana na guteiyo gose no chiekopa kogosavwa abarimu buna umuroberi yo mukuru ominet nigo egotebana teachers face uncertainty as the government shifts from Minet to SHA, promising improved benefits. Nganda ke serikali nonye yarireira na amonchorire na chikobararo guso obuyambo chikobararo anomono kiri gukona buna outpatient cover nigobono abarimu bari ase job group gose ya B5 bono barachikonyora 150,000 korwa chiaka kubwato kwa chiribu emia ya mona boigo bali bakonyora chibesa chinyinge nigo bamanyikane barachiko kwa chibesa chire 450,000 kurwa 375 yege gukwandira outpatient cover eri omorokia akogenda sinja gitari nyorobo wene na koirana anka korende inpatient cover egukwandira lowest earners bali bakonyora chibesa chinke kegima bari job group se B5 barachikonyora 1 million kurwa 750,000 na boigo balia bakonyora chibesa chinyinge bachikonyora guika 3 million as inpatient gusasa ukubekwa ogutangwa award usikonyora obo wenya oborwalia kare ase enyagitari oyo no moroberio ororekanire nga andake nigo abari mubare no bobanga na botachie kogenda gusota otachikoba run smoothly kiagera nigo omochando bere gokwanike wasomoroberio yoga osha chibesa chitaiseini chibesa ogokurumwa na boigo nonye ene mishara ekorokana muna ama baga gusamalia sana rororo asogwa kanwa kwa mishara oyino mugadora ase page ya kane enyorero nyarako manyana ki abarimu moroberio yo waborokia kunganyi wakurwa minete gocha ase omoroberio sha ogenderete gutwara obwoba onyolenga ebicha twara somotandao igoro yomo China oyomo yoromo manager sekamani okorosia mabati ekamanili ya ATCM Mabati Limited gako muchaba kabisa chi teke omo Kenya oyomo ngolimere mase kambani yo abayigo oligago tema gwetanga kabisa ngobono omunyakirgo bwikembekyo bakolimere mo ne reference atuoli niko ali kirili huko kucheso waziri wa mangana yubolende Kipchumba Murkomen komunganya limo liyo kamo China yuko jisobo mangana alikira sega zeti chibe chijakana bono mami narojaje akomojeza wiu wi kwatia wiwi ajengwaroje madringa kakita tale go ay mogeti bakali bati ngaro rako mwaka chindo ekabisa nichikobi akamukuri bati akamuchwata umokenya uli akire toliko korakedi no maro jeje agatema gusaba kwa egenteke ngotorogere abakenya ntobuata maskani gete omondawo chaseno nando goitira se ndubana maskani gete oroje yali ko bangana aliga joro mundu narora imogega araru mu China oliwo awake keboko nga lakini asembere mo nkole nkinga aba montone bonsi obwatemeremo ngotema bareko kutwara maskani gochasa abakuba babo ekige kwerera abakenya abange bari asichyo bisi kwanyorana nigo bachandegete lakini tera tebekananga nkia egera to mu China oli ali guito musacho yo gekora tukaraka mwaka sana video yunako nduji no era so mutanda video yo mu chano sana akummuka chikobi kabisa mu Kenya oli na bagenda gutama gutanga ku control kabisa bono omo moliki ase ogose ase kyobekeliki abakolimera mo imense kotu France Atuli oganiri omo waziri bwa mangana yubolendi komo seliri molio komo China oli sobo neli ukoli ali kwajira liki komena isano omutinyi omwako yigo ojotokera 2025 nerumo nere France Atuli okora muga no likiri chibe chakane gorengani yuna bokonyo rumo nchumo likiri likolende chibe chichi chakane nebwategana Nyaribo Rom Kononi oja ya kumtimua visini kiusilishwa na ndebono umugavana bwe county ya Nyamira nere Amos Nyaribo nigo ale asige sugunigoro maiga yo muswada gose motion yo komurusia bisi guikigwa ase ebunge yoli skuli alero kolengana ne motion ya yo omwanchumo tegerali onyolenga omojumbe gosomwa MCA bwe buwadili ya Bunyamatuta nere Julius Kimomi Matwere nigo akagirwa iki emotion ya yoli skuli ale ase bunge ya Nyamira yoko mwaka isiko riba kubwatikana na mangana ayobo kurumi na mangana aliyakagirenga obutumeki obwechibesa chokwagacha chiabisi chibunge eyo echi andake egotebekaranga chitumegete asinchiri tulio bwashyoko akolende kolengana amatilla kireko likwase gazeti
aba abasani baye omugavana bwe county Nyamira nigabange bagotabanga andake engana enene yikogera nyaribo akomyoki wose kolengana barabo ekyomekeligya obotukino bosalya EACC ogosagana na gotuka chia bisyenyeribo nkubwata negatambokero kiaye kumubwatesia oyo kabeiro mwaziri Fred Matiang'i asekirengagyo kuligo baraibwense andake ngana eyetarago kia etagogeti abange bali barase serikali nebe Akongo. Nira bene kile kikere. Ngatali ko chikogwate simatiangi. Nira bene kirenge kene. Ayuna mangana yani aliye imemona akosoko bubisinga ekirenga gyo ko saga no kwanya libo na so weso gobwate simatiangi. Ayo to tigere bigambere kyombikia Ethics and Anti-Corruption Commission gyokorwa. Koranga nkiatema kumo minyokia sana sama tukamake aitire kulinde tari mangana na sepeji ya gatano narimo egazeti ya The Standard yeri tukuria rero egoteba leaders accuse Ruto of blocking their campaigns in Mbeere North tukwanire constituency ya Mbeere North egotoka me county ya Embu nga andake muraiwense na abo muske William Ruto bakubwatirana no mugavana bwe county ya Embu omoske musubati Cecily Mbarire nigobono banyarire ko bakubwatoka abarendi gusabanya nyimbo abakongu sana gochase constituency yiga abubono bairire babeire bakoreta kusebabire bagotanga abarense muyo kwamerere serikali ana mono ekiama buna kiriga DCP kia Rigathi Gachagua kokora chi campaign ase obusyo buchori oboke guseba elections ekiracho gokorekana ase chinseme icho inyorenga nigoyo kabiro mujumbe Mbeere North omuske Geoffrey Ruku anyalete kurwarora na boigo goso ase serikali asobokoreri guseyamagana public service bono andake nigo korengana na omuske Rigathi Gachagua nigo atebire serikali nigo egendete kwangaisha abantu ase constituency ya Mbeere North nga andake serikali nigetagete UDA yoka enyare gutawara ase chinseme icho nekire batatagete vyama binde binyare kuralia kose wakachi campaign aroro nabo igo umuraiwense ase ritukoregoro nabo agenderete kigima gutanga kose kwegerera emirobiri yaye anamono gwetera ase wizara eri yechiseme nabo igo wizara eri yobo wene nekiro bono ekero anyarete gukwana nagoteba buna nigo anyarire kwane kibuna bakenya bonsi banyoriro bwene bwabo gwetira ase obuwenia obubwenerete kusubutari kwanchereria nabo igo gwetira ase wizara yechiseme nasense moyende Rais William Ruto nigo bono agenderete gotigaranga aborokia ba JSS kuse Junior Secondary School aigasinsi ya Kenya aborokia abubale more than 20,000 bakagirete nandake serikali ngo mukire getambukiro gyo kubarika awo boikirano gose wetera permanent and pensionable nigo nande batigaire gose nigo umuraibense agendete ko insistinga bagendere kobera ase internship gose bagendere gukora emirimo yeju aso okoye korabuna ekonda gose contract page ne ya gatano na kabiri gazeti ya The Standard yiri tukuria rero Karakulelia ayandalikira gazeti yabona mambia alia Daily Nation na Taifa Leo ebechi ya gatano ngokuwa nerere igoro yechama ya ODM igana ande kumulikira omoziri wa mwana yobo iye gosemaine nere St Joho nigo atigaira se enchira yogo tamanyanki akora kubatikana na kilinga ndake bono nigatanta ndigo nibirengera libya bange abagotabanga echama ya ODM tigwenti kubata ne serikali kolingana nere nigamanyete akagiritinga ekere serikali kubata na ODM nige rabwa toko semelinga wuch konyora ekiroge kenene 2027 kurwa serikali kolinde bono nigasoire kuobwa mono ekiraba bwata nibe abande ba ODM bagupinga mono okubwata na wechame yene serikali ya William Ruto nyora umugano olikire chibe chia gatane mambia bono epichi ne ya gatano asigazeti ga ya Taifa Leo kulinde kuligalianda mange gazeti igane bwatu mugano asebona igukwanira igoro yabamenyi ibensemeli egotenga serikali isikize wosemavyo wenyeji ikolomani kwanza onyolenga abamenyi bensemeli ya ikolomani igotoka sensemeli ya western onyolenga asike nyolekemo ekiki anyarakobe gotoka kibwate gold maiga yabamenyi abu koywa notice yoko nganya eligere wanchira alibaga ali company eyemo ya Shanta Gold
eligere guchikoya amadini gose golde yokuru asenseme yo nigamenya uba kanire kmantul konganya askelinga ngaitogo cha onyolenga gwetania chiamate chiribu 10 nigo chigukunwa monengane yo kigma asenseme yo asono bagoteba ngamba etu notice nabo igo mbabuga tiasema konganya mbali kogenda gekogaranga eskebekeli yikuligere mangana gose yebintu byochuka nema nkiabaete notice igorengane yo nyoro mugano ulikiri chibichikata libo imambia bono asigazetiga nabo igo kugendera na gose ekiama kia UDA kira kigenderete kuyakira ekuko kigima anamona se county ya Narok ase eward yemo yo bono barachigo korobo chori oboke gose by elections nabo igo county ya Baringo kirogo kyobo senator nigo ekiama kia UDA kigenderete kurigia mabagayu wetera chinguru gose gotumeka chinguru chintindi eri kwenyorera ababui ase chinsemo echo gutikana nayo korwa buna bono county ya Trans Nzoia nigo ndochenga abamenyi gose abalemi ba chiombe cha mabere bono bachakire gukora ukurobekana nekero bakubura buna mbara bakubwatuko gose ba wakano chibese chabo cha mabere kuri mutinyo 5 na 2 kuri ase kiombe kirikia New Kenya Cooperative Creameries KCC na asensemo yende nigo ndoche epeji ya kianda ekwera buna nebwate omugano aiga ugukwanira amangana bangi anamono kurwa ase county eri ya Isiolo ekirobono gukwanira omojumbe uyo nyarako bagakorare wiki ya eto yosireti ubugima bwaye manyekanete buna omoske Tubi Mohamed Tubi uyo nyara usiribo ubugima bwaye nekirobono yarorekane buna abagaka kurwa ase chinseme cyo nabo igabara ibande nigo bachakire kubwaterana erekoneke buna omomroye Tubi bono na chie kominyoka ase kiroge kyo bojumbe ase chinsemo echo na tukwanira na Ivasha county ya Nakuru nigo ekiombe kirigia Kenya Wildlife Service KWS kegendrete kiachakire kubeka umuroberio wokweneke buna chingiti chiro sana chonsi cha nyara kuba chiko seberekana chiraniwe ase chibwenerete kubwatekana neito igo enyinge yo yabage koleta omuchando omonene ekerondo chenga esigazete igango koira ko ikasa mangana ya yechise cheisiko usema iko gotobekaranga endwali emo embekigima ya tikira sinseli ya Ethiopia nduli iga gotobekaranga kurukunga nero Malbag niko bono ebinyinyi bigose virusi bya tikira sinseli ya Ethiopia ebyo ebimanyireli bya ye sekera andene ndwali karati ko saliko oburure kerebu ajiri ngagiyokora kwa majirieta ngiyokora kwa manyirieta aba science sokoro jatu aba science ko manyore binyinyi mbibwata amaleta omwana mali yo kabwate chimbagire ne mwete bire sokoro igwa lieteli ga ndiko chakero ko nga Ebola ko igunga corona ko igunga Marburg ko igu what Marburg yo mali yo bogol chimbagi igwa aba science babwate njera bakubugoli kwende samples kurwa sequence abarwaire bayira se laboratory bapima yaleta mpaka banyore ngiri yetaki bakorukina lakini nabaji banyaleta unsaligo hone tata nabaji baleta maruira yes bakoreta kuru nyasaye tata moya ali nagenderete gutu batebekanga ebimanyireli ebitindi byoburuiro bwegabwa tikira seselu ya Ethiopia ubokugana na Ebola nabayigo nigo bwa bayiro botindi mono ase oronguru Africa ngamo noko gose okoroka okominyoka amangana igati bintu binde benge ibakoroki omonchumuligereli na motegereli bono mambia igo Ethiopia na Africa unsaligo boropaka boite imiti ya trilante sport unsaligo ruki go kominyoka tokoba bintu buna bono chill so konyoranga omuntu nigo konyoro bwate liberera fever konyoro omuntu kuigusi kubosa igo all of a sudden wachakire koigunga ngominyokore bono kolie bagi ndagera rewe goswana ne kwa yesoki titisi uvotie bagi titi nendi kwa ikasi kole kurwa se ensemeli yebiti kurwa gazeti ya Nega bono mambia egukwanira ligi ya ndondi yanamameranyo aliyechinkundi sensemeli ya Mombasa ayu akoleka ndo monchumo tegerali bono nigo monchumo ya ikiromo elio ase team maiga yuko bwata ni timu ebirabu ikomera bibere asama merani yo club ya Transfix na kikiabete ababui naboigo asamirani yo aikiromo elio chika kichi cho mashabik wasabati yotelibye club ya Shabana FC nigo ba togiwe kirage asi omolembe obo asamirani naboigo suwesokia gutiotelia etimu ya Shabana kulingana nebe amamerani au go sebi minano au bia obo go se bia FKF
nigo ekorekana nga mashabiki bangi abatuteli bashabana bagwecokia ase egeti nabo igo kwirira eklabu ikigoenda gutwara umarufu nanya maega chigagi chiabongo mono korekana ageko emborwa kolende niga mashabiki agwa kirwambi ya mono asubwecokia mono gutyote eklabu ikyo na yana bangi kura sebiti ole manyumo nchumulige no matagarali egazeti ya Taifa Legacy ya The Daily Nation no nkura bikira musumali gagwa sibono mambia akura sensemo yane turamurikira mangana yobochano wake igo anake kerondo choyo magusangia kirengereria igago tabamna abali abo kuri mirimo ba matatu nabo igo ba boda boda mbabonete kumutwara ubumanyi bwokwena na first aid ekireme basoko na yatokire yatokana umuntu nabagwika gokonywa ekiro serikali itaraika gusena onyene kirabanyagitari batara agwikase chinsemo echo na ika first 9 ekera abantu bataraika first paka 8 batarati ikana first aid obo konyo buri butangani ora umuntu bunabonekera umuntu akorwa amanyika mange first aid Tarimangana na bwo study links a funeral discourse to high HIV prevalence nigo bono obotukio boye bwanyarire korokia buna nigo yachakire korokana chidisco matanga chiri chigokorekana muno asorugongo rwa Western Kenya Ajoche ireire abasaya bange banyarire kwenyora ase bikorwa bire bitari ebironge ebyo byairire okomentekana kwe binyinyi kwambukirania kwe binyinyi byenya moreo anamuna sorogongo rwa Western Kenya oyo bono no mugano ire libagase page ya kabire ase ngese kega akosese kengese kya health and science ase gazeti ya The Standard egotebana abantu koyunga butuko chinga kicha matanga na kwa ireire bono abasaya bangi banyare konyora ebinyinyi ebyo bya HIV nabo igo page ya gatatu ngukwanirere kero konyora umuntu nande gwachakire gutwaranga kwachakire gutwara abo mbaote asomo no gusase bikoba byawo byomunwa nabo ikoro kibuna mobirogo tori buya na se page ya kane ngukwanirere umuchando Boscarella Odinga bwate korende akanyara ko ewerio gerigaria Ayurveda gusa Ayurveda ebyo liori anyarete ko bali komokonya ase emyaka emingi na asinsemo yende ngukwanirere asoboremi amariogo naragenderete gutumeka ayo anyarete koba kagotangwa egose ekyombe serikali ya Kenya yanyarete koba kegotanga amariogo yo gosiara buna bono chingeni ayo bono bado agendete gutumeka ase migondo kubeka abakenya ase akongo oborere bwa pneumonia obwa bange bakwiranga neke uno nigo bugendete guita abana bange aigasinse ya Kenya nekero bono serikali yanyare kuriga njera gosi mukirige tambukiro yo kyania omochando oyo no we got deadly typhoid outbreak in Sudan andake kero oborere bwiga bwa typhoid bwanyare ko bugwateka senseri ya Sudan na begote bana could spill over to Kenya na buburambuke na inde osepura tambukire kocha ase ense ya Kenya igo bantu banyare kwirenda kiegima matirita mbako beke neti round Kenya yonsi pigi tu gapi omanyete ense ya Sudan ekero chisegi nchigendera taro bune ense ACT area Darfur ekero ruchinga abantu chi ebisa kumbiroro bigendera tukurwana yamene utoka nga typhoid yate kire chinga kia abantu abange bamenyete buna ase chikambi abange bagendete oseri kwa chinsobo uburoiro bwiga bwatekire iyo korokinga umuchando noraro okay kora sense mo iyo bochano narayo okay kwang'eirira yo moyo tindi goko ngaina baba onye goko ngaina nare tiganchiriro ba kwang'eirira yo moyo tindi goko ngaina baba onye goko ngaina nare tiganchiriro ba wi okay there is no problem kwara tangu ra duniani page 3 page 3 yiga igotore ase Peter Iva tari musibati onde moko nguno mo bantu ogo nane no mo gekoyo agoko monyora boko mogwane wana ate ya Wambui wana ate akairetu Wambui nege ke oru nawe no kolia ke no konywa ke kwaraza kora duniani okay igakuru ku Wambui Mulithi ni chapima Wambui Mulithi gaiga Wambui ni garo mokoli biashara no manyete abangwa na abaminto mbanchite biashara sana okay ni gare omwanchi asamangane biashara ali asesemo ye county ya Nakuru nande gage gotebe karanga nanchite kwa kontimbu papa bunembata wi bunembata okay there is no problem korugapo gage gotebe karanga nanchite koroisia amasairi keroke moninche kubeke kora treli sairi nenjiria nelimo
turararanga kia mangana gochiaba. Okay. Bunanchite korosia mashairi gabu na ine nanchete kukutana na marafiki wapya. Iganchete abasani abayibuka. Igo bona enyo kukumwanjira. Igo manyanga no musani umuyi. Bona igo nsimbuya. Okay. Kurusi gabu nkwire paka sekirenga gitu kialenge kwa rase tura duniani mapema. Okay. Today is Jumatatu. Oh, sorry. Leo ni Jumatatu, Novemba tarehe 17 mwaka ni 2025, taifa leo peji kianda. Hallelujah. Okay. Dundusa hapa na pale. Ana kerangu kwire paka sakuru kablong. Kablong insapo ametiro kuruga. Kablong. Bono gaiga umusubati nakaraote betenga tago tigapi omungwano yugo chomo konya. Yani pinti asema aachi sponsor maana harusiwi mistari ngokoba na ngatabu mistari tarikuta mistari bono bako motebinge ngentokora tigana nere lakini musubati yo na bakane tepi kabisa gate anga tinkomo tigane twechumbi oino mulikio no korugwa kipungeno cherio tikoruga bunko ire pakasa korugwa kavisuni egotoka gaiga kituyu mwancho motegereri mwancho moligereri. Okay, mupenda chupa wi mandiri danza mere gazeti yega mama tari azo bena go sorra na korukire mama kiara nke muntu nzomerega. Mpenda chupa akesha ndani ya klabu baada ya kubugia kupita kiasi. Yani ni gabu atete keroro kiae kikamwengera akabera tabetere libo mokire ase enyomba yo kwegokia. Oino morikio no korukwanere chon musioki nero manyiri gigabu nkorusi gabu nkoire mpaka chebirate endogorosa chebirate nkaga gaiga. Okay. Chebirate. Oh, Chebirati. Okay, Chebirati gaiga puda na demu watatisika kuwa penzi paina ya wachumba wao. Okay, bono mungwana na akariga igokoranga na bwato mochando igatete gwitani abantu babere baigwanaine omusubati no mumura muna baigwanaine oyo igo mungwana yero korukunganere buda tali chumbi buda bonere igatete kubatigani. Why akubatigani igatete omusubati uyo igana inde. Okay, no mulikio no korukwanere kipungeno cheri yoti nkorusi gamunkwire paka ngei ngaiga bono ngei teri ange gaiga narangata Tewe chanda. Okay, ngingwe chandira kera litu kunigo nkulira. Okay, no problem. Poro amini nyumba ya kukot. Oh Jesus Christ. Mungwana akaliga higa. Mungwana yo na babu poro nero iporo. Mungwana yo gaporo na baba iwana na mukahe bya nkagigalia. Pone gaikira mungwana ndaga akesabu ngaki tigangende ngende ase nchikoliye meremo. Ngende gusenyoro finchi koliye meremo gusena kuru wichebe gwereba gwoteba. Okay, mungwana mnagenda ororo. Dende gose goikoliye nyumba asoko menya igera okoreki wasoka. Mungwana uyo igachite gustuka akanyoranga nyumba kombo etone ya mukahe. Mama ke muntu. Ige miake yos bia. Kwa nyorenga yo sori nyanchwa erenti wakana yaso sa county yo murgyo. Yarosa. Ngikerabe ke gose ni bonkere. Ego twechumbi. Mama ke muntu. Asiki nkyokobera bobe. Chiko ire na Josepi. Chibesa kwa moete. Anyane miake ibiri na akanire rent. Straight goikachira ni Josepi. Ochira ni asiki. Ochira ni asiki. Okay. Oino molikio no gorwa Lea Makena. Abu nongo kule gazeti ya Nea Taifa lero kwa zangu ra duniani mwaka James. Korogo kibacha etu tumbili. Mwana oleso nikikwala nikurwabu. Aiga ndona komirikero kipi. Iga mungwano yere bodo gagiachite bagepa kayaita naye kwaye soma gote kwara nga gatuka ara irepa. Bodo huyu arafu tumaye gocha naga iga se wasoma ngaki tu asoma wazodo mwanchu muligeliga kuna toko ya magazeti. Mbona mwambia
Ngarabo se club no kwa bwatira. No. Lakini kakiamo kuna. Yango kiagera turujire nde kanisi. Ikyo begeta muko niki? Ikyo begeta muko niki? Usali gona nchina nya gutarana. Etai. Koruna bwatira. Teba maene etai obegeta muko. Echuba nkiye korgi muke. Echuba ye tatu mwana eliogo tugwetira nchira nko gambo mwana one tindi kwamba buna kanya. Eliogo buguliti. Eliogo mama ke muntoma. Nando monton mera. Metekera kukwana eliogo. Na bera bine sumu bwate. Haya, eliogo lioko wene mioyo. Echaote na choice. Basangira ni 40 bantumira. Arafu twamanya gocha umungwana naro yokorukwa nere man of us koni nyancho Kenya bere no mungino emeroti basangirani na baro 40 bantumira nagura eliogo eligambe gete eliogo lya 40 ndire. Eliogo eli nagura aga norochega norochega utaraitani iga Nkorogo gaki aya ona makongo lakini rende never nocho bwene. Nocho bwene eliogo lya 40 ndiko bwene. Karati omaito mugano uyu likire igese gazeti kwari mugano uyu mwete mbatuli tyo muntu. Anyway onkorogo nkurarure nyo. Mbatuli nkurarure nyo. Gaki matiri. Ndi wasingere mugano uyu nayo manyene turi gwika kwagenda bwo. Mbori swali nkurarure bwo. Osaligo yani sorry matiri tangwanya korara mwane. Bunango so agali ogoso amwina na jego so amwina turi konrango so mwane. Nje ntwanya kubebekana naye ntwanya ko batijirani ni mbele. Tirani ni kyo ukorogo yaya teko yale kana. Teko yale kana. No mumeramo. Ukorogo tari korara boy. Obo sinka gusaba maigatira ukandetera masomberera. Okay. Chenanya kwena na bosi. Tindi kwena na bosi. Korete ngakwa maigatira. Tindi kwena na bosi. Bazi bono gotigana no gusaba no bosi kwa mabere munje muri tokenda na chibosio etokora magazeti ga kolende never ngochere badaya tokosonse maliende sengambo ya getembe bono mambia tubesuka to challenge kurwa Geoffrey Nsarigo. Oyo Matilda oyo bobaigwa. Nang karago eli. Aya sawa. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil ya bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Springfield Medical Vision Center nigomono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation nabuigo obubwenia kukorabale ensemo yuburingore laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso nabuigo ensemo ya mainugus dental nigomono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building ground floor Samange Bakresimiase number 0745-268031 was 0721-243247 Springfield Medical and Vision Center Guika Ekwe Obokoreriobia. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659. For more information or to book an interview, Timiza School. Discover your best. Springfield Medical Vision Center nigomono egukorereria obukoreri bwa general outpatient consultation nabuigo obubwenia kukorabale ensemo yuburingore laboratory services pharmacy eye care usensemo ya maiso nabuigo ensemo ya mainugus dental nigomono ba mentire obukoreri bwabo kuba ubuya n'obuyamano kigiba bagotoka asensema Imperial Building ground floor Samange Bakresimiase number 0745-268031 was 0721-243247 Springfield Medical and Vision Center Guika Ekwe Obokoreriobia. Ne wachandikire n'ekitanguki ao cy'ebinyoro obwebi okubura gw'ekinguru cy'obusaca omukyando bw'oroiboro amaruire ao nanene aliyo kwambukira na Stinsamo Chansoni egati ekigurube kinde bono tubasa gucyandika abanyagitari Baba Nyuki, Mama Nyuki na Mapembe nabo barayiga bona soro ngorwa gusi eri bagoturi kuri wasime cyandi yagendere ko bagego kubenga batarire rero Stinsamo cy'icyanyanjeme yo mu cyokisi use bakirisi migwetrasi namba cyabo 0704 115152 elio bagukorere emechande yo yabereke go cyasuge mabwao. A league unlike any other, made with purpose, designed for greatness. A league built on vision. To dream, love, and conquer.
legends rise, legacy lives. This is the Saudi Pro League, live on ESPN. A league where football unfolds. National anthem ya never never never. Hallelujah. Nyasaye tata no muyaje. Munguru Nyasaye no muya. Tatengo tebi mwancho muligelika. Mwancho muligeli tatengo tebi. Kende yonsi pike okole kaso bogi mabuaho. Manyanga Nyasaye nero rendete. Nyasaye nero rendete na nero manyete. Nero manyetaje inchira ko tei mama ke munte ke mun ke ngakuru tacho noro chengo tebi amangana na bara ko bera mabe amabe amangana mabe wi pakori elingense ya tekiri aye tata tikango tebi ni ate gitaro ni uri gite na nenterere laki to baise kwe chaya to baise kuanga ko lemereri Nyasaye ko lipukali mo ngabutu ako seni miti atiri njerete iyo to baise ko chago tega ngabono gaki ngakibono nchina chandike kabire timbu ati ngombe kolisia ngombe ya mabere timbu ati aje tata lituko nilimo aje lituko ngwani mama ke muntoma okonyora ngombe ya mabere nayo okoraki na yugo kama okay harafu mwanya kotanga ngabono gaki ngakibono nchina abire kabire ngamune nchetimbu ati neba ne gali aje tata gaki kirango bunole iko nyuma ntara kurukali ochi Nshapima omone tata Nyasaye namanyete litukuli yaho dande pako ye drive aje ekerengere likeli ajira azure ngaki ntale gokora gento gete kongie bigokoro kereto kugotura ngitwani ya getembe kongie bigokoro so amugondo rosie binto orere gostoye talira pape madringa papa pupere nchirova kwa razako ra duniani hata bande bale baganya goitianga ngaki bono ekinyoru kirigeito gaki mbanga njire bange chikura tigakonya koriraje nkorerore bosa kira bunore igo Nyasaye tato yo muna tomese irisa seiga aje kira bunore onye keregeri giacha igo na ndore ime kabisa orengere tinga no chikonya abantu bau mapema Nyasaye tatango kwalirimo ngabutu mapema oire go chialbo no araft ma korago komesie enkaya itogabo very smart very accurate very intelligent moko na koriraga iga moko na korira abantu ga mongina konya koriraga ali karia ngomwana one akagenda saa taka bono gende tikeyo ngaki ego chayaba akaenda saa taka mama naki liuchiuri nonye muri koramu akaenda taka naki kotaye kiraye mumuroli ngo bangari bintu bintu makoro bikoreki bisumaili ayana rongo china batebi mama wasaba tebe ngonkorogo okoranga asali getakiri bono onkorogo korabono okora anyoma nando oyo 40 no never 40 tingo ikiaro kiera china gotiri nare kogotebiga tabatali please onye ne nyangi gwetokore orengereti kabisa ne nyangi tete gokora inchengo gotebi ayenyo korengere tipo nande kerengere kirime ya opi naye baba onye korengere tigane nyangi nyigwete nkorerwe no mugakone aye boni gento gukora kirira abu bunure bono murabera igo nande sibasi bibuya no mugakori naye tata asuga kare muroria naye kanya kwe rosi abuga Nyasaye ubangire rasi making kore kakire rasi make kore kekiri kwarengere irime yao in deed of your mind siwapemberezi mama ke muntoma bona abantu bane mbara bakonya kwagaga muntago tanga kinganta itobo chifu kirasima oli ochiro nirie ngombe ochiro akira maki gochiga ali asabanta abakoena no bochibu wakira maki oiruo bochibu agendete gochande kenyoro agendete gochande kenyoro asenginjo yaki kento kune kinki alenga asali ere ni gata ete kogora ose kolire na baishimi wa bonsi onya ekoroje mwesimi gonde bwensi pyo kogochanda otararosie para otarakora kindi yose bano nechi sukuru abana chintakana balenka batali ko ande gazi yani batali ko ande sukuru abangina babura kaba chandegete wi oyibono yo oyitali ito oyitali ta choli na Nyasaye
lakini baroro nyasaye tata gotoa aracha toe gose bari baroro bari ime birogo na nyasaye tata toete muroche gasi bino bagenda ta kolengia okay chapima tena kwani iko nini okay gonko batebinga kia abantu baminto tiga gwichandireria ankio tagwichandireria ankio sikupemberesi mama ima matanya kontegerete gucha yontegerete na monta gwake gurwire timi ayori ondigerete na monda mini nkongese lakini ngogotebiga tabatali please tiga gwichandireria ankio abana bane tiga gwichandireria ankio abana bane hey never Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya